Ba so gö nasa mege ga maido, so mege ba talifusö orang tua, ba isarakö ga mai namora. Ba nahia andre, ba ma'andrö si faduhu, he si no nisampaikö, si no nibe'e ba ndraono, ba zi ma'ökhö andre, ena'ö mena'ö lö fodu zinangea mena'ö sumange, ba no tohöna ebolo dödömi ba wondrugimi nahia. Fefu da'ö zi no nisampaikö ma mena'ö hadia ore-ore si otarai töra-törara si tenga bö'ö, ma mena'ö börö tanö-tanö, ba lö khöma sulö. Ya musulöni khömi Amada Lowalangi si so ba zorugo yaŵa. Si manö zi tola masampaikö ba fefu da'ö, ba ma'andrö saohagölö. Fuli wöwai ita fefu. Ya'ahowu. No tola tatemadu mena, Pak. Oke. Göda tomema tola lafahata ira ba nahia andre. Iya. Geser, ndra satua ma sowatö. Oke. Ya. Lau, akhir ndra tomeda andre, sehingga dania awena dania tabaso zi tobali rangkaian malala haluda ba zi ma'ökhö andre. Jadi, yang tanö ba da'e, dan sato dania khö ndra satuama, ya föna nahiada dania zi no mapersiapkö sebelah kanan andre. Dan kemudian khö ndra satuama tome ira matua, ya dania bakha nahiada sebagian utusan-utusan si no mempersiapkan dania tanö fönama perempuan, ena'ö dania tanö fönama pelaminan andre tahalö nahiada. Khö ndronoma dania mempelai laki-laki, ya dania bakha ndra sibayada, fatua memasuki dania pelaminan. Urau zamandra so'ayada, ba zi tenga bö'ö, ba mendrua satua banua, ba nahia andre. Ya, khö ndra satua ama ira matua, ndra Bapak Kepala Desa Tome, ya, Bapak Kepala Desa, dan tokoh adat, moroi khö ndra satua ama Tome, da tahalö nahia, siap. Tujuh kursi. Na tola khö ndra satua ama me na tenga dania ira alawe si no tohöna andre, esa na agak tageser ita maifu. Permintaan ndra tomeda tujuh kursi. Na ndra satua ama Tome, si lö lala andre da tahalö nahiada, ya tanö khöna andre banyak yang kosong, ba tera-tera göi so tanö si yaŵa andrö, agak kosong na faigi, ina da mabaso khöda tertib acara si akan tafalua ba zi ma'ökhö. Syukur Iman Jaya Gulö, SH, dan Idarwati Harefa, S.Kep., Nurse. Hari tanggal Sabtu, 2 Juli 2022, tempat Sisarahili, Desa Esiwa, Kecamatan Namahalu Esiwa, Kabupaten Nias Utara. Si dua, sinunö inönö fangandrö, inönö famonahia Tome. Si tölu, li famaehagö moroi ba zoboto. Si öfa, istirahat ma jeda. Acara yang kelima, kata sambutan terdiri dari bagian A, moroi ba lala dalifusö, da'e dania disampaikan ga ama Ina Wawan. Bagian B, moroi ba lala wa'uwusa. Bagian C, moroi ba dua, moroi ba Zisarahili andre, nisampaikö dania zatuama Bapa Ama Hema. E, si tenga bö'ö moroi ba Makaru. Bagian F, wawatö dania moroi ba Lahewa. Bagian L, moroi ba Kepala Desa Tome. Aekhu ita ba acara yang keenam adalah arahan dan bimbingan. Acara yang kedelapan, pemberian ucapan selamat kedua mempelai, tambah dania seksi foto-foto. Sembilan, sinunö inönö maena, fame'e bola moroi ba Dome. Yang ke-10, sinunö inönö maena, inönö dania famalega bola moroi ba Zowatö. Yang ke-11, huhuo hada ma fangetu huhuo ba Narögare. Ke-12, fame'e tou ono nihalö. 13, bagian A, huhuo zatua nono nihalö. Bagian B, huhuo zatua zangowalu. Bagian C, bubar. Catatan ini, ba acara re tola dirobah dan bisa ditambah dan bisa dikurangi sesuai dengan kebutuhan ni'oguna'öda ba zi ma'ökhö andre. Pertama kita anggap sudah berjalan. Masuk ita ba acara yang kedua, sinunö inönö famonahia Tome. Dan kita anggap bahwa monahia Tome andre no berjalan, iada'e aekhu ita i sinunö fangandrö. Tarongo rangkaian acara ba zi ma'ökhö andre, ba fatua lö tatohugö ia, ba da tato'ö ita ba danga Lowalangi. Manunö ita tasuno Lowalangi moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Masuno ba ma'andrö saohagölö khöu wa'omasiu khöma ba zi ma'ökhö andre. I'otarai zi hulö wongi mege So'aya, irugi zi mane fa'alaŵa luo andre, ba lö manö si faröi ndra'ugö khöma. No öfondrorogö ono omasi'ö ndra'aga So'aya. Tome si otarai mandrehe, no be'o wa'aua dödöma no marugi nahia andre, khö ndra satuama talifusöma ba Desa Esiwa. Ohahau dödöma wa'omasiu Tua Yesu, lö sulö ba zi otarai ndra'aga, ha sangandrö saohagölö ndra'aga talifusöma. Bologö dödöu ba ngawalö zala si lö faudu ba zoma. fa'omasi ndra'ugö So'aya. Ba nosoma, irege lö tobali ba'a-ba'a humo-humo khöma, ya'aga si dombua ngasi ba nahia andre si no owulo. Mato ba dangau ndra'aga So'aya tani ba ohitö dödö, ya'ia sa'ae lala halöŵö si sökhi andre, si no öbe'e fa'asara dödö kedua belah ena'ö ya'ugö zamahaö ba sondrorogö ya'aga. Fefu ngawalö wa'asara dödö halöŵö huo ndra satua barö gare, ba fa'asara dödö si otarai Lowalangi da'ö. Me afakakeu ndra'aga niha guna zangabölö'ö ya'aga, ba fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Fefu wa'abölö gafökha So'aya sedöna mamawukaisi ohahau dödöma ba lala halöŵö andre, mabörögö tefatalö, irege te'asiwai dania si fao fa'omuso dödö. Ba döi Zo'aya ga Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma andre, si no mangorifi ya'aga. Yaduhu. Au sio pada si ma'andrö saohagölö, zinunö fangandrö ni'oloisi moroi ba dome. Iada'e fatua lö tatohugö rangkaian acarada, ma'andrö ma'ina'ö khö nonoma mempelai perempuan ena'ö da tahalö nahiada tanö föna ba pelaminan andre, yang didampingin kedua orang tua. Andre yang diwakili oleh abang kami, Ama Angel Gea, khö dalifusöma tebe'e ginötö. Tedegö khöma moroi ba luo acara. Si fönö si mege fatua lö fa'ema si fafede ita fefu. Ya'ahowu! Ba zi ma'ökhö andre no orudu ita ba zi sambua nahia andre, zi dombua ngasi sowatö matome. Hadia da'ö? Ba wamalua si sambua oroisa Lowalangi, ba wamaböbö niha si darua. Hadia da'ö börötania da'e huo-huora ga'ama ina Ide ba si manö göi ga'ama ina Christine. Wa bahwasanya ya'ira andre omasi fakhai ba fatalifusö ba khöda ba danö zi sara hili andre. Ngasi ba zi ma'ökhö andre, e ba nahiada ma'afefu, oya oi fagafö-gafö. Andrö mibologö dödömi khöma. Hadia da'ö, me ya'aga andre no so gagöi ba dangi-dangi hili. Andrö dania ma'andrö mibologö dödömi, böi midunö-dunö dania ndra'aga, me no so dania misa sa'ae na no awai fabali ita ba nahia andre. Apa törani fa'emama andre, ba ma'andrö wa'ebolo dödö ndra satuama ma'afefu, ba fatua lö wa'auri si owaita, ya'ahowu. Saohagölö. Nasi ma'andrö saohagölö, li famaehagö moroi ba keluarga andre. Iada'e aekhu ita ba acara yang keempat, yaitu istirahat ma jeda, mengingat göi no bözi 2 mau 2.30. Jadi, ena'ö dania, hadia dania zi tobali wanohugö rangkaian acarata ba zi ma'ökhö andre, ba da ta'owuna'ö ua zi sambawai danö, mengingat ndra satuada andre perjalanan mege no agak jauh moroi ba Majene. Jadi, da'e, fatua lö ta'owuna'ö zi tobali, ita ba acara istirahat, apa, ba wolohe ita ba wangandrö. No idöi zondrorogö ndra'aga, ya'aga si no tohare ba zi sambua nahia. Ba inötö andre, ya'e göi soguna sedöna la'elegö keluarga besar ba nahia andre, ba fatua lö ma'oguna'ö ia So'aya ba ma'andrö aohasigölö ba khöma, ia tobali fangabölöma, mendrua manö dania ba wanohugö lala halöŵö sinangea mafalua ba zi ma'ökhö andre. Keluarga besar ba zi no erege tödö ba wangasolo soguna, sulöni khöra si sökhi fa'ohahau dödö si otarai Lowalangi. Ndra'aga, yaduhu. Lama sudah tak kulihat kau yang dulu ku mau. Kadang ingat, kadang tidak. Bagaimana dirimu? Kau cantik hari ini, dan aku suka. Sambua ba nahia andre, sambua ba lotu khö nono Bapa Ama Besni, sambua ba Bugari. U'andrö saohagölö ua, ini adalah penghargaan besar nibe'emi khögu, tola fahuhuo ndra'odo ba nahia andre. Ada börö posisi kuwe'amöi ba da'ana, fakabalö ndra'aga ba fatömi Ama Kris. Ira ama ira ina ba ira talifusö fefu si no orudu ba nahia andre, ira satua banua, Bapak Ibu Pendeta, fahuhuosa, ba si manö ma'uwuma Ama Ina Angel ba nahia andre. Pertama, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö. Itehegö khöda tola orudu ba nahia andre. Aefa sau ndra'odo, ata'udo na lafakaodo. Ba umane khönia, tenga niha samakao-makao niha ndra'aga moroi ba dane ba zi niha sutara, niha si sökhi. Awö khöu Ama Kristi, fefu da'a ira talifusöda zombatö ma'ökhö da'a. Lö andrö niha bö'ö ya'aga andre fao labenua khöma yefo ya'inö si tölu öli. Jadi faduhu dödögu wa famaluada keluarga antara ibu, anak, bapak, damai sejahtera itu adalah itu yang dicapai, yang diidam-idamkan ba keluarga oleh setiap orang. Tidak ada kerusakan loli, salahini ita, ya'ahowu. I never knew what love could do to a heart that is surrendered. Found out the truth when I met you. Now my heart Lau si fana si ma'andrö saohagölö, li ma kata-kata sambutan, ma mene-mene nifa'ema zatuama. Wawancara. Ba fatua lö mangawuli sambua fehede, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Mamane ya'aga lala dalifusö, ba da'a ndenema wanema'öma lala wua dekhö dalifusöma Ama Ina Ida. Na manofu-nofu dödö ndra satuama, hana wa ira alawe zi sindro tanö föna ndra ama ndra ina ba zi ma'ökhö andre. Ma'ombakha'ö, tenga si fabörö tödö ndra'aga, ya'aga andre so nösi nomoma. Ba ya'ira, lö bisa mangawuli ira ba danö niha andre ba wamalua lala halöŵö, me no fandröndrö gotalua so, fefu lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre ne, i'otarai ba wamobörö, ba i'otarai me hari Kamis falukata, ba ofeta aekhu ita ba zi ma'ökhö andre. No ifatuna khöma ga Ama Ina Ida, i'otarai wamobörö ofeta ba zi ma'ökhö andre. Ya'aga lala dalifusö lö fa'afatimba. Ana alo sibai tolone, ba ambö töra wama'ema-mane, mafuli ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Nomor 5, bagian B, li fanema'ö moroi khö ndra sibayama, ma lala wa'uwusa si no so, ma si no tohare ba nahia andre, khö ndra sibayama TBD Ginötö. Ya'ia ndra'aga moroi ba keluarga, mamane khömi, he talifusöma Ina Ida, he talifusöma Ama Ida. No möi'ö khöma, me tangga dola rupo asi'ömi. Atö mamane khömi, ega, no ya'ia da'ö tobali fanu'u. Fefu lala halöŵö nilau ba ndraono andre ni ba tanggung jawab. Lö mamane atulö niŵa'ögu no me. So niha me föi. Na lö ahulu ba ifufu bali buhunia bali ma'ö. Lö da'ö ndra'aga. Aba satua me föna da'ö. Na ya'aga aekhu ba wa'iraono andre sa'ae. Matukari zi baru. He na si mane da'ö wamolagöma. He na andrö töra ba mabörö-börösi ba dödöma. Si no ihasara dödömi. Ira talifusöda moroi ba Mandrehe. Ba ma'andrö khöu da'ö ga, böi ya'ita tou ba böi alö göi. Eluahania, mamane khömö, ya'ugö ya'i, ba ya'ia böi hulö böbö telefon. Lala huwu andre, mafa'ema ndra sibayama ba zi ma'ökhö andre. Tatohugö rangkaian acarada ba kata sambutan andre nasa, ya'ia da'ö li fanema'ö moroi ba dua ba zi sara hili andre nifa'ema zatuama Bapak Ma'ema khö zatuama TB Ginanti. Ba lö uzara-zara ba musumange ya'ita ma'afefu. He sobatö, ba töra-töra donu, ba he lala zi tenga bö'ö. Ba manö ita ya'ita somu'u ba nahia andre, satua ba musumangeta, ubaita fefu, shalom! Saohagölö. Ba ta'andrö wa saohagölö, ba tasuno Lowalangi, wa situasi cuaca no mengizinkan khöda wa ba zi ma'ökhö. Wa tasukuri da'ö ne, hadia me na'ö na uhagu-hagu döi ba da'e ne, ba oi zara ta'amina hada zamösana. Me halöŵö danö zi sökhi. Tentu ya'ita ba da'ö ne, ohau-hau dödöda, omuso-muso dödöda, ba wamalua ya'ia, ba he göi hadia zinangea terlaksana ba zi ma'ökhö. Me halöŵö danö zi sökhi. Mamane, me omuso dödöda, me owua-wua dödöda, he ya'ita sobatö, ba he ya komeda göi sabuasi ya'ita ba nahia andre, ena'ö ya'ita moroi ba zowatö andre, ba wa nema'öda tomeda, me banua saröu ne Nias Bara ira, ba dataohauhau'ö dödöda, ba ena'ö böi oya zi tobali abula dödö. Ya'aga moroi ba lala dua andre ba zi sara hili andre, halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre mamane. Masetujui, hadia fefu halöŵö moroi ba keluarga besar andre, ama. Na no mi'o'ö, ba eluahania, lö aefa ami ba wamalakhömi Lowalangi, ba he ba wangandrö-ngandrö zi ma'ökhö. Ha da'ö ya'i zi tobali fetua mabe khömi, böi aefa ami khö Lowalangi ba wangandrö-ngandrö zi ma'ökhö. Börö da'ö, ba lö oya sibai khö zinangea mafa'ema, me ato nasa zi fahuhuo ba nahia andre, ba na so zi göna, ba khöda da'ö ma'afefu ya'ita sori, ba na so zi fodu göi si sampaikö, ba khöda samösa. Ufuli owai ita fefu, ya'ahowu. Bagian D, ya'ia da'ö li fanema'ö moroi ba zi tenga bö'ö, moroi ba makaru. Khö ndra satuama mabe'e ina. Lau, ma'andrö saohagölö ginötö si no itehegö khöma. Pertama kali ua, iraonoma Ama Keren dan Ina Keren ba Rebongi andre, no ifahede khöma göi. Mamane khönia wanguma'ö lö si tobali omusola dödö khöma dania. Töra-töra sa ifafatöma ama ina Iga, lö si tobali omusola dödömi khöma. Hanya saja awai omusola dödömi khöma, turu ndra'aga ba we'amöi. Andrö göi. Matehegö ginötöma, matehegö fariawö, we'amöi ba persaksikan pesta pernikahan ba zi ma'ökhö. Börö da'ö, me no marugi da'e khö ndra bapatöma, ama ina Iga, ba si oföna wa ma'andrö ba ibolo dödömi khöma. Me ya'aga göi ba da'e ba mbanua si ti'iti andre moroi ba Makana. Lö oya-oya ndra'aga, mato da'ö fadalima danö ndra'aga ba ibolo dödömi, ena'ö göi böi mitulö-tulö ndra'aga da'ö ni'andröma khö ndraono, ma khö babatöma ama ina ita. Böi mitulö ndra'aga ya'aga, si tenga bö'ömi moroi ba Makana. Ena'ö ya'aga göi, hadia niŵa'öra ba da'e, udru ba la'izu fama tadudru ponawaga. Terakhir, ba ndraonoma göi da'e ma'atarösaigö, si no mamalua fa'omuso dödö si berbahagia ba zi ma'ökhö andre, no ipercayakan khönia Lowalangi. Bedema andre faigi apa menyenangkan ba mungkin mu'aböta ba khö ndra satuama, khö ndra talifusöma, töra-töra ba keluarga besar. Lö di bisa tofakha ba dödö, apa penyampaian. Ma'andrö ba ibolo dödö ndra babatöma, bapa ama Ider, töra-töra ndraonoma ama ina Kera, ena'ö mifönö-fönöi ba dödömi, fefu hadia zi no mifaehagö khöma. He mifaele khöma ba nomo ba he ba wangondrasima iada'e, si oföna ma'andrö saohagölö. Mibe'e khöma saohagölö hadia börö göi, me si mane ita göi, tafaoma sokhöda ba ibolo dödö. Apa töra wehedema andre, ba fatua lö mafuli ba pembawa acara, ba uŵa'ö ita mafefu, ya'ahowu, saohagölö. Bagian F, ya'ia da'ö li fanema'ö moroi khö ndra sibayama ba zi sara hili andre. Khö ndra sibayama tebe'e ginötö. Nifosumange keluarga zatuama Bapa Ama Ider ba nahia andre, ba mendrua manö ono fene'öma Ama Kera. Ha sala-sala wanötöi da'a, bahaya. Ta'andrö saohagölö ginötö si sökhi ba zi ma'ökhö andre, i'otarai mege ba Isolowongi, no tola ibe'e khöda cuaca si terbaik dari hukum dan bagian kesehatan. Termasuk i ba zi ma'ökhö andre masampaikö sebagai kesan dalam membentuk keluarga yang baru. Memulai gampang, mempertahankan susah. Jadi, mamane iwanguma'ö ba keluarga andre, wa bahwasanya asese maŵa'ö da'a ba ndraonoma ono alawe ba he onoma ono matua. Onoma ono alawe andre asese ifake guti ba wohalöŵönia sero ma'ökhö. Tentu saja iraonoma dania ba nahia andre berbahagia. Ya'ahowu. Masih ma'andrö saohagölö, li fanema'ö moroi khöra sibaya, ma sibaya nina Keren ba zi sara hili andre. Iada'e masuk ita ba li fanema'ö moroi ba bagian H, da'ö khö ndra satua mbanua. Ba aefa dania fa'uhuru ndra satuama andre, faigi aga apa ita ba nahiada. Na no dania aefa dania fa'uhuru ndra satua mbanua andre, ba mabe kesempatan dania untuk membawakan sebuah lagu yang dibawakan oleh Ibu Ina Melviano Gea. Dai. Ba fatua lö fa'ema zi so fehede, ba uŵa'ö ita fefu, ya'ahowu! Salam! Lamane wanguma'ö mege ne, fehede moroi ba ma ira satua moroi ba mbanua. Ba tentu ya'aga ba nahia andre ne ba mbanua no so wahasara dödö. I'otarai mege tebörötaigö lala halöŵö me hari Kamis. Ba oso ira satua ba nahia andre. Fefu ngawalö hadia gamakhaita. Fefu ngawalö hadia zi fakhai ba lahalö. So zi tobali bua wahasara dödö ya'aga ba mbanua andre ira satua. Ba ma'andrö ba mifaigi ia moroi ba wa'ebuania. Mifaigi ia moroi ba wahasara dödö. Ba ma'andrö mena'ö. Khöma ba nahia andre ne, ba ufuli obai ita fefu. Ya'ahowu! Acara bagian J, ya'ia da'ö li fanema'ö mewakili para undangan si no ma'ondrasi ya'aga ba zi ma'ökhö andre yang disampaikan, maka fölö-fölöga, ena'ö tenga sewajarnya, tetapi mewakili para undangan. Ma'andrö saohagölö ginötö si no latehegö khöma, ba no ato zi fao telefon nama. Ba ma'ofonai'ö ia ba wame'e si tobali fehedema. Mungkin beberapa hari setelah awai dania waleŵa andre, na lamane ba khöda awai nifotöi bongi böwö atau sebelum awai bongi böwö, mungkin si kedua belah pihak andre atau perempuan dan laki-laki pasti berduaan ira. Jadi wa berduaan sebelum da'ö, börö me no faoma so gelar, lafatörö goi-goi ba gotaluara. Ya, pernah so Ba nahia andre, he ira kepala desa, ira satua hada, dödöma ba da'ö. Na lö sala ndra'aga ke'öfa kalinya göi möi ndra'aga ba nahia andre, ba falukha fa'owua-wua manö dödö. Lö manö hadöi si tobali fatötöi sa no hasara manö dödö, da'ö dania ni'andröma saohagölö khö ndra satuama. Omuso dödöma mege me fahuhuo zi fao tanö fönama, termasuk mege na lö sala ndra'aga mege da moroi ba wa'uwusa. Imane wanguma'ö mege, imane, böi tedou ba böi göi alö, zi no mo'osasara'ö ba ginötö si lalö. Sehingga ya'aga moroi ba danö Mandrehe, omuso sibai dödöma. Lau si oföna moroi khö ndra satuama, ma mewakili kepala desa Dome. Iada'e aekhu ita han dan bimbingan yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Esiwa, kepada Bapak kami persilakan. Mewakili sebuah fehede, ma sebagai keterangan dan bimbingan, ba mawai ita fefu, ya'ahowu! Salam! Tentu no tarongo mege ba tola orahu orudu ita ba zi ma'ökhö andre, no ifaehagö mege ba nahia andre, moroi ba lala dalifusö. Ba bahwasanya ba zi ma'ökhö andre, no tesöndra khöra mbua wahasara si dödö sebua. Bapa Ama Ina Ida, dan si manö göi moroi ba khö Bapa Ama Ina Christine, sehingga ha börö kese-kese. Oh, tobali si duhu-duhu. Da'e na u'analisa ha ba kese-kese andre, ha ba tobali si duhu-duhu. Ira tomeda ba zi ma'ökhö dania owua-wua dödöra. Andrö manö ngawalö rangkaian acara dania, ba tola göi ohahau dödöra ba wangawulira. Fehede mege lala dalifusö, ba omuso sibai dödöma. Si manö göi moroi ba lala wawusa. He tua, ba he banua, lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, oi sara dödöra. Ba si fao-fao taroma li, ba da'ö motandra khö, oya mabe'e lala wehede, hadia börö, beda ira zi no sekola, zi no sekola. Ya. Kalau sudah sarjana, berarti itu sudah berpendidikan. Harus ta'akui da'ö. Nifotöi sarjana. Lö aombö dödöda, lö perlu oya tabe khöra mene-mene. Telah dikeluarkan tanggal 22 Juli tahun 2022. Pelaksanaan pesta pernikahan pada hari ini dinyatakan sah dan resmi. Kemudian, so göi mbua wahasara dödö ba da'a moroi ba pemerintahan desa, dan akan disampaikan da'a Bapak Kepala Dusun, ya, Bapak Kepala Dusun niŵa'ögu mege no böi olifu-lifu ami. Ditanoi ia, niha-niha no siga-siga, ganteng. Ganteng da'a. Bapak Kepala Dusun lagi. Bang Aulia. Jadi, hulö si mane huo sebagai kata arahan ba da'e dan bimbingan, Mane fosumangö khö tomema, matiti ndra'aga böi mifatunö ndra'aga misa. Ya'aga andre mbanua si daibu. Abö ma'ila gamaedola. Ba böi mifatunöda. Ya turia si sökhi mu'ohe ndra'aga. Mudah-mudahan ke depan u'ö dania wemagaita dene fakai-kai. Ya mutolo ita Lowalangi. Tuhan Yesus memberkati. Amin. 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 Uda zi maedang di maegama. Andrö. Akhirnya, u'omane mawaita fefu. Ya'ahowu. Ma, ndra satuama si no manema'ö ba zi ma'ökhö andre, wa lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, si fao ita ba wahasara dödö ba wamalua ya'ia. Iada'e börögu tatohugö rangkaian acarada, masuk ita ba acara yang ketujuh, ya'ia da'ö acara fangowai inönö famebago. Da'e mafangawuli khö ndra satuama si so ba Nalagare. Na la'owai tomedade ba da'ö mifatunö. Lö nasa zi tatu. Lö nasa. Ya Allah, tunggu dulu ya. Ada yang Acara lala halöŵö ma'ökhö andre, ba nirugida ba zi mane inötö andre no bözi fele'ö fasae. Jadi, tamane tödöda, na bözi fele'ö. Jadi, tamane tödöda i, da tapersingkat waktuda. Hiza iada'ö amagu balugu, amagu salawa moroi ba Domi. Na önasigö sato iada'ö ita andre ma'ökhö andre ni'otada. Ai famasa atö fa'agobogö. Ba me dua manö sa ita ma'ökhö andre. Lamane-mane, sambua banua ami, na sara u'udanö. Ba si manö göi ndra'aga ba zowatö andre. Na lö famata'owai nawöda, lamane, na so bakha dome si fawara-wara tödö, dome bakha sanörö gotalua mbanua, na so göi bakha salawa ba dome nikaoni. Gawa hiza ba saekhöra ba zowatö andre ga'i. Olifu sa'ae bakha ba mbua si sagötö föna. Hewisa mena'ö ba amagu salawada. Owai ami dania, ba tatu marongo zi sambua fehedemi iada'e ni. Masalah khömi amagu salawada moroi ba dome. Ba tamane ba salawada. Ia ba guma'ömi khöma ya'aga tomede dania ba. Ba da'ö niŵa'ögu khö ndra talifusöda. Hewisa gi'andre. Lau. Ba lamane khögu, wakili manö ita wododema. Ba mamane wa ya'aga tou. Mamane lö bisa fati ba dome. Lau. Ka mamamai no suku. Lau, itu salah. Jadi, andrö dania, na so dania zi lö tefaudu. Ba soföna ma'andrö ebolo dödö ndra satuama moroi ba Gowatö. Lamane-mane ba khöda salawada. Bakaoli. Bakaoli atulina humede. Apalagi dania zi mane ya'aga andre, ha iraono furi ba salawada. Ha. Aya dania ba ebolo dödö. Hulö zi mane ba nimama ba. Lau. Ira amagu salawa moroi ba dome. Ira satu banua, ira amagu salawa mareka. No tarongo wehedera mege no lö fatiba ba dödöra. Ba tatu da tatohugö. Ba tamane ua amagu salawada. Ka mahalö khömi börö duma-duma börö maedo-maedo. So ba kalidanö samalili ahe mazingö sirae khö madagönö sanima börua khö sirae ba mbanua mazingö. Samasi ba katalu golayama, ba kanunu mbaewa hayo ana'a. No fagölö-gölö ira gi'ohögö. No fagölö-gölö itahögö gi'o. Wahö amagu salawada. Karena ada bahkan dua kali bisa lima. Aturan yang Allah subhanahu wa ta'ala apa yo anak. Atu. Lö tatu ira hezo gi'o ba hezo. Mamane ba wanema ba watu salawada. Tatu saat högö sobat gi'o raga ya. Hulö zi mane ba nimama. Wala. Mane laruri bakha hörö mbanua. Dua bakha lala, no fagölö-gölö. Sara bakha lala bakha nitörö bakha ulö. Sara bakha lala si möfu. Mamane tödöu. Apa tola alua ami mege ba amagu salawa moroi ba dome. Mao mege no, mana salawa, mana mege. Mamane salawada. Börö atulö niomo ba dome ge ia lala de. Atu. Sara bakha lala nifatunamika. Sara ni bakha ia lala si manofu. Börö ni fafutama bona salawada. Lamane lala bakha si manofu salawada. Hulö zi mane ba mama salawada. Mamane tödöma, tatu no misidoi. Bisa ibada'e. Atulö na lawa sambua banua, sambua bua-bua. Sara nidanö, sara. Hiza amagu salawa, da ira satu mbanua ida'e. Roi bakha ba zohatö andre, mabe'e khömi ba wangowai. Bago makali. Nah, Atau Ai domeda. Satua malaidö. Fefu lala dalifusö ba nahia dede tabe'e ba ta'owai domeda. Saya ada ia lala taro-taro ba halöŵö. No so pamatua. Satuama kepala desa moroi ba Domele no tohare'ö. Lala zi tenga bö'ö le no so'ö. Ba bagi fadi anak tanah di mana? Lamane au i'owulo yaŵa khönia ngababa boho, i'owulo yaŵa khönia ngababa buru. Lamane au i'otoru-toru gasa ngadona. Lamane no faföna tou danö molayama, lö molala dödö sikoli, lö molala dödö sangaba. Misoföma khömi madu salawa dome, eza me döi tero nana sole bawa dala nora. Ni alua tou ba danö molayama. Wa wira mama. Mamane banua salawada, si mitörö ida salawada. Ba me hawara me. Haka mawada salawada, mamawa mege satu panga satu bodo, sara jadi satu bodo. Lö hadia toko dödöda moroi si tou. Si manö ikhöta ba si tou. Andrö dania lima lima fa'ina ima. Ba maila mafa'ina ida, no pernah terjadi ba si tou. Lö si manö, andrö lö. Lau ira satuama, bisa tahu ira. Börö da'ö na lö ta'owai domeda. Fefu lala dalifusö wai domeda. Lö ta'owai domeda. Fefu lala sato banua lö ta'owai domeda. Ira muda-mudi lö ta'owai domeda. Fulu ita sote balugu molo lö ta'owai domeda le. Iya, rumah salawa tobe, demi kemana, memang ila di bapak. Ba domele no so ami. Lumana male no so. Tafulu ami zote balugu moroi ba domele no so ami le. Tamane salawa. Ya'ia dana ba tumbu zi atö ba lala behede-hede, ya'ia dana ba tumbu zi atö ba lala daroma li banua lo dome ba bata lima bata. Lamane dana dan mi'ami wasi ba dödö na midudu na ngawano bö'ö ba zi segi manofu ita ba lala gana wasi dödö ayah ke ba ibolo dödö. Lamane ma'i dania so dome sa dödö lala lima balu. Ma'i dania so dalawa ba dono nikau. Lamane hiza sa'ae, olifu ira zi atö ba lala behede-hede, olifu ira zi atö ba lala daroma. Ola be fao ira ba si tola fatalifusö no, ola be fao ira ba si sara woni daga ba si. Ola be fao ira ba si fasubu ae tak sali. Ola be fao ira ba si teromo ibo-ibo manu ya'o kata balugu woni. Na. Lamane khönia ma'ökhö tua. Imane itanö khöda danö nafo si lö maedoa. Ya ero-ero khönia salawata. Lö irugi nige zi 10 salawata. No ahori. Ozaragö salawata. Da'ö dania zi falangö 10 salawata. Kage dua dasi lau mamopoi ba te anau Diego. Betul, betul. Lamane salawata. Tetap satu. Föna zia'a, föna zia'a. Betul. Ada fatipa khömi nama. Sato ama berdana le morkhö na foma bapago. Na foma bapago. Salam le morkhö na foma bapago. Na foma bapago. Bapak Desa le morkhö na foma bapago. Sato ama le morkhö na foma bapago. Le morkhö na foma bapago. Salam le morkhö na. Bagian fatipa na bagi khöma. Sato ama berdana Bapa Talu, ama ina Krisle, tatema nafo sorga zowatö. Tua ama Faulu saburu doli-doli lai ula le tatema nafo sorga zowatö. Ama Musa le nafo sorga zowatö. Ama Musa le nafo bersama sorga zowatö. Bapa Karu le nafo sorga zowatö. Sato ama le nafo sorga zowatö. Sato ama le nafo sorga zowatö. Sowakili Bapak Kepala Desa le nafo sorga zowatö. Talifusö le nafo sorga zowatö. Ketua le nafo sorga zowatö. Dari kami le nafo sorga zowatö le. Hai. Sangosara tödö, he saomatö, he tome, lö sikala, lö simöna, go! Sala dania ita sala fefu. Bana atulö ba atulö. Haogö, haogö. Zui ba gahali ba eru, zui ba zu, baru zai ita, sapa, huda. Hai. Tatu na falu ita na sofo, na kene ya, Lö api mena si tobali, ehede, be talifusö, be lala si tengamö, be tiba banua, ba itu huo, da ia mege no niŵa'öda, eso si tai luar luar luar, menuju dan dua, apa kami madona. Terganggu ita fefu ba Indonesia. Ada ina itu nanti ada satu aman yang kita mau main. Börö ita andre na famafaluka ita. Ba hulö na faluka ita, hulö famaluka ita na wöda. Ada börö zi mane, ba hulö no bakha gaina-gaina ita bakha ba darea. Ada börö zi mane, so ba khöda satuada wa. Data, be khöra mai fu, itu kan ya, ma, ada kepala desa. Ada lah, tapi ada mas main, Sumange zatua ba gao-gao. Ya, da'e, mofeta ita ba Ranituhu. Ada yang baru sih, kita, Imam Syafi'i. Ya, da'e, oi, lasi, siapa yang ganggu naik? Ya, uga saya, fofana, da'e. Ifa'ema da'ö me na roma-roma ya'aga moroi ba keluarga re, ba imania, tatema'ö nifotöi fangeta. Ya'ita si ha sara tödö, towe sowatö lala wa'usa si tenga bö'ö. Tenang, towe. Yang pertama da'e khö dalifusöma Ibu Ina Wawan, lala dalifusö. Ya, terus. Saudara. Si manö lala zi tenga bö'ö ena'ö. Nah. Banua. Immanuel. Majelis, majelis. Ya. Ya, Bapak Majelis. Sara, dua, tölu. Terus tenga börö moroi ba Makaro. Terus sibaya ba zi sara hili. Sibaya ba zi sara hili. Terus pemerintah desa. Ya, Bapak Kades Sisiwa. Pak Kades Sisiwa. Iya, dan mendampingi Bapak Dage Bani. Yo, na, yo, Pak Kici, Bapak. Mudah-mudahan Bapak Kades saya, ya. Pak Kici. Bapak Kadus. Tenga mamane, ya'ami ira bapatöma moroi ba Nias Utara, ba Nias Selatan. Na mimane dania, hadia dade moroi ba Layua. Lage na mirugi dana, hadia dade moroi ba Ya'aga moroi ba Layua, ba mungkin no sara-sara dödömi, ga'agu ina Idora re ya'uga be no mati. Malua dan rezeki ada itu, ba aeku sa'atö bahwa behelö menua itu cuma yang ga'agu ina Idora sekitar pemain itu. Iraono fefu. Ba da'ö ni'andrö sesuatu memang. Ya'ugö onoma, ya'ugö onoma. Sara 2050, ba böi ömane, tenga sibai ya'ugö. Kadang-kadang niha meföna, lamane, ha pernah sudah kenalan. Langsung tuh da'ö, bagusnya pakaiannya, bagusnya tidak pakaiannya, wow, tetap setengah böi. Ya gade moroi mado. Ya'odo sibai ya'o sa. Tenga börö wa'alebaga, wa lafalua dan mai sekian. Na lawane, börö ba ho. Wa fakai. Börö. Asal itu oke, Bapak. Nah, ena usuta, ena, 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 Alasan. Böi ömane dania, ha si fa'ila tö. Ohoyo sota. Atulö mege no niŵa'öra, me lamane ba salawa. No mesti tes hati. Ba böi öfili Elizabeth Ozan. Wadah zi lö baga, ba cara idana. Ta'u bertanggung jawab ke. Habisa, no masira. No. No, no, no. Ya'ugö giwa. Tenga wa si bisa membawa keluarga besar Bapak Ibu. Fefu pesan. Ba böi ömane dania posisi'ö. Na ha fa'ara dania so ginötö gainö turun. Nia manö ba nomo falahua. Dania ratul. Na dana imane, ada kita dari sibaya dari, la folakö da ngonhol, nama mayiru. Nia nuna manö. Memangnya, mege ira talifusö. Oke. Manena'ö si no ira terakhir waktu. Böi olifu ira si tenga bö'ö, tenga ha ba da'ö. Tenga so wa'anogöli, ba ena'ö falu-falu, ba ena'ö böi wanua dania, oh, batas. Ba ya'aga si asili. Böi, lau so zumange lau lö, ya'ahowu. Sumange sa'ae no sa'ae sambua aheta ba. Ah, no aheta, ya, ba. Minggu mana sa'ae na wa, le roko da wa mutadi. Le roko da ka. Ah, tedozi gö, jadi, hulö pesan, pesan ini. Ono ma jiwa, ya, wa. Oke, no ma'owasa, tebai mabe'e solusi, tebai mabe'e solusi, ya. Böi ohe gamuata si lö sökhi ba mate. Go'e-go'e mane daniwa'ö, hadia börö ma'o'o da'ö, na bertentangan moroi ba keluarga, khö mama, khö bapa dania, keduania, hulö na musuhi dania. Go'e ua. Ba na sökhi sa dania na ara, ba na lö sökhi, no atas nama mata, nama berpengalaman, berpendidikan, yakni sebagai bapa. Iza, mare, na mohede gawe na. He ira ba mbatöma, feta wamandrege, he ira na ya'aga ira. He ira talifusö, si toröi ba nahia andre, ya faoma ero ndra'aga, ya falö ndra'aga mangawalö buku bae, ngawalö wangati, na, ngawalö nahia, manö, buku nahia, pada, ya. Sapa ndra'odo wa duo fone do wai keluar ndra'odo ba ulau danga le wai. Keluarnya, fomata be so geleda. Mana, bawa mufanya, ba ulau danga. Ah. Tes, lau. Mungkin memang selesai, Pak, ya, tadi, kami itu ono lihat. Dari sini, Na itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, gamuatagu, lö u'o'ö fefu niŵa'ömi. Me sambötö nono ya'o, bologö dödömi. Saohagölö Ama, saohagölö. Na itörö sa tödögu wa'amarase. Nono nihalö. Amuan atula maka ba da'e lahalö nahiama. Ya, ina berdampingan ira, satua ma sama ini. Lau saohagölö uhuo moroi ba zatua ni'owalu iada'e mambe ginötö, uhuo moroi ba zatua zangowalu khö Bapak Agustin tebe ginötö. Na uwai abi fefu, ya'o. Fa, hakhömi nonoda, halö, ba aturima, bae, ba fefu, ino oroi gai, ino, ba faudu masi, ino, ndra'aga na so hadia ia, ba lö hadia, ba me föna, ba ia da'a sa, lö, ba tutu, zoso, sökhi, lalu tafalua, ba tutu andre. Hulö zi manö, waita fefu. Ya'ahowu. Lau si manö huhuo zatua moroi ba nono nihalö, ba he göi huhuo moroi ba zatua zangowalu. Iada'e khöda ba bagian C, ya'ia da'ö sinunö moroi ba Majelis Jemaat BNKP Immanuel. Khöra awöma, foto-foto majelis ba töra-töra warga jemaat BNKP Immanuel, me talifusöda andre sa'ae ma'oloda andre, tobali khöda, khususnya ba jemaat BNKP Immanuel, ba mabe kesempatan, na so zinunö ba mafangandrö roisi na satuama. Khöda satuama. Oh, Yehowa. Mazmur, Yehowa. Omasi'ö ba pemandu acara. Lau si föna sa'ae ma'andrö saohagölö zi mendrua pangandrö moroi zatuama Bapak Ama Eris. Iada'e kita ba acara yang ke-14, yaitu kata penutup. Ba da'e masalahi manö sebagai kata penutup. Ba fatua lö mafa'ema sebagai kata penutup ba da'e, ba lö sa'ae mazara-zara ba wame'e fasumangeta ya'ita si no owulo ba zi ma'ökhö andre. Ma'owai ita mafefu, Ya'ahowu! Saohagölö. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, no totola itehegö khöda ginötö, i'otarai mege tabörötaigö pertengahan hingga akhir acara andre, faduhu dödöda, no so Lowalangi, no itolo ita, ba töra-töra no i'amolaigö khöda wa'asara dödö, di kedua belah pihak, ba wamalua lala halöŵö pesta pernikahan ba zi ma'ökhö andre. Andrö börö da'ö tasuno Lowalangi ba da'ö, ba ha da'ö wa no tola itolo ita hingga ba zi ma'ifu tö fabali ita ba nahia andre. Yang kedua, ya'aga moroi ba keluarga besar andre ba nahia andre. Faduhu dödöma, oya sibai kelemahanma, baik dari segi persiapan ba wedadama ha wedadaoda, ba töra-töra ba ni'oguna'ö soguna ba zi sambua, si oföna sa'ae ma'andrö ba ebolo dödö ndra satuama, töra-töra lala wa'uwusa, ba he lala zi tenga bö'ö, ba he ira undanganma, ba mendrua manö fefu zangondrasi ya'aga ba nahia andre, wa faduhu dödöma no fa'abö'abö. Andrö da ma'andrö ba zi mane inötö, ena'ö nibönö-bönökhi ia ba dödö ndra satuama ba lala halöŵö si no tefalua ba zi ma'ökhö andrö. Materuskan mungkin ba wa halöŵöda bersama ba talengkapi ia ba dödöda ya'ita si no owulo ba zi ma'ökhö andre. Jadi, hulö zi manö sebagai kata penutup ba da'e, ya'aga sebagai pemandu acara, ba ma'akhiri wehedema, ma'owai ita mafefu.